Kaluguran kung kapatad king kasalpantayanan, inya pung malati kami, ala pang SM kanita, ala pang mangaragul a mall. Nya maralas ing libangan da reng anak, ya ila pin king perya ampong karnabal neng daratang neng fiesta. It is so exciting to go to the carnival, inyang mangalati kami. Ating flying trapeze, rides, at miyayaliwa pa. At metung pu kareng attraction king carnival, ya pin ing lion tamer. Nung nukarin a kulung lang leon deng makakulung king maragul a kaula. At ating metung a lion tamer, paglatigwa na la, potang dudugma ing agupit ning latigo karening mangabangis a leon, duduku la, sisiklod la, magbau la, mamintu la, anting mangamung kordero. Bilang metung a anak, mangapamulala kami. Nung makananu ing lion tamer, apapamu na la reng mangabangis a leon. At minsan nganang mengutang ning lion tamer kareng anak, ninung bisang lugud king kaula? Kinaul do reng anak ding pengari da uling tatakut la. Pota pin naman, tanan do reng leon, lumwal la king kaula, ala nong buntuk, ala nong gamat, ala nong bitis. Uling agyu neng isamul ning leon ing buntuk ning metung a anak. Inyang sabian na ning lion tamer, e ko tatakut. Uling patse linub ka king kaula, kayabe yu kung lungub. At ating metung a anak, miksikan yang lub para tuki king lion tamer kilub na ning kaula. Makatalan ya gamat king lion tamer. Tiging neng linub ning lion tamer kilub na ning kaula, libutan do reng leon, makasakab la, makaduku la, anti lang mamung kordero. At pepayapis no ning lion tamer keng anak detang leon para apisan no buntuk. At nyang lumwal la king kaula, palakpakan la reng anak, at masikan ya lub ing anak, uling kayabe ne ing lion tamer. Kaya pung ebanghelyo tamu ngeni, dimdam tamu nung makananu i Jesus, denan ne ning Espiritu Santo king ilang, at karin, within 40 days, tinuksu neng Satanas. At kayabe no ring mangalyap a animal, and surprisingly, Jesus in the midst of wild beasts, e ya ninanu balang. Deng mangalyap a animal, migmistula lang mamung kordero arapan ning Ginu. Savage and wild beasts, e de ninana ning Ginu at pigsilbian de ring anghel ning Ginu. Tani pawaga na pu kekatamu, dening mangalyap, dening mangabangis a animal a kayabe na ning Ginu king disyerto. They are the wild beasts in us. Excuse me for the word. Ing pung panaun ning Kuaresma, metung yang labanan, bangketa, ing kayanimalan tamu, maging maamu tamung kordero. Dakal la kani kayanimalan a maghari king pamibie-bie tamu, a dapat tamung paamuan. And we should be like lion tamer with the Lord. And we should tame the beasts and the animal in us. At nanu la pu reng animal o animals a dapat tamung i-tame in our hearts, in our minds, in our lives? Ing animal ning kayabangan, potang matas ka lub kareng pengari mu, potang matas ka lub king Apung Ginu, potang ala kang Dios katawan, anti kang animal. We should learn humility before our parents, before one another, and before God. Humility. Maging maamu tamu sanang kordero ning kababan lub. E taya pagmatasan lub ing Dios. Uling patse linapit na kami, pase ka king klase ning kasakitan. Karin mu pa maganaka, ing bie mu pala atyu king gamat ning Apung Ginu. E taya pagmatasan ing Apung Ginu, uling ala tang karapat, patse linapit na katamu, uling ing bie tamu, bandi ne ning Dios. E tamu sana magmatas a lub kareng pengari tamu. Ganakan mu ing pibatan mu, binyaya na kang ima mu, peparagul na ka, pepakanda ka. E mu pagmatasan ding pengari mu. At e tamu sana magmatas karing kalupa tamung tau, as if nung ninu na itamu. Mikwalta ka mu, megaral ka mu. E mu la kakilala ding siping mung bale kalulu. We should be humble before one another. Sana ilako tamu ing ketasan a lub. Ilako tamu ing kayabangan. Let us be humble. Ing maamung tupa laban king mabangis a lewe. Ing kayalimalan na ning kamua. Dakal kekatamu, mapali tamu buntuk. Potang mapali a buntuk ing metung a tau, maglupa yang tigri. Mataram ya gawe, mataram ya dila, mapanagkas ya. Balu yu pu, potang panang mapali buntuk, mabibie ka king kamua, king puut, king pusu mu. Ika ing makalunus. As we grow older and as we mature, dapat mag-mellow itang kekatamung panugali. Ali itang panugaling mataras, ugaling mapanagkas, ugaling mabaya dudung pagamat keng tau. Itang panakang makananu yang marok a mata kareng aliwang tau. Makulurut ka kile king kamua. Anger makes you look like a tiger. We're not tiger. Kailangan maging maamu ya itang kamua, itang animal ning anger, gawan tayang maamung kordero ning pamamatawad, malunusan. E ka malunus king asawa mu, panagkasan me. E ka malunus kareng anak mu, potang mapali ka buntuk, panyapikilan mu la, pamaldakan mu gulut. You're like a wild beast. Malunus na ka man. Mamatawad ka, pasakitan me ing sarili mu, potang mabibie ka king kamua. Let us tame the wild beast of anger in us. Sana kabang tututuan tamu, maging maamu tamu, malugud, malunusan, mapamatawad. Ali itang metua ka sana kadelikaduan. Matua kang bale mamulyo. Ay, mayap ita. Bote, da ka pibata reng katubale. Pane kang mamulisa. Aintindian da ka ima, nung misan, pane kang mapali buntuk, potang ing kampanang daman. Pero sana intindian mu reng katubale mu, deng manese keka. E mu pasawan king bulyo mu, kung bulisa. Intindian da ka, intindian mu la naman. So let us be meek and humble. Iwasan taya ing animal ning katamaran. Potang matamad ka, mengari kang ubingan tudtud. Potang matamad ka, mengari kang palamunin ampong pabaya. Dapat ing babi sisesenta na, pataban ta na. Pero at least patse pepataban me ing babi, apisali me, pakinabangnan me. Sana labanan tamu ing ugaling matamad. It takes an effort to get up early in the morning. Ali tang aldo-aldo, ima mu, gigisingan na ka, mandilu na ka, mamiblas na ka, mangan na ka, mag-review na ka. E makanyan, anak. Matamad ka nung makanyan. Anggang ngeni, pamukpukan na ka pa ning ima mu, anti kang paku. Kailangan misan a sabi, balu mu na. Itang wake up call, migising ka. Uling kaladkad na ka king katamaran. O, makaset ya ing alarm mu, 5:30. Mig-alarm ing cellphone mu, in-stop me. Pepaburen me 5 minutes, 5:45, 6:30, 7 o'clock. Mamalagwa na ka, me-late na king obra mu. Next time a memawas lang tau, mumuna kang dili, uling pane kang late. E tamu sana panusignan ing katamaran. Let us avoid the anger, the animal of greed, katakawan. Balu yu pu, potang matakaw ka, you're no better than dog and cats. Deng asu potang mamangan la, e me apakialaman. Nung lepitan ne ning pusa, "Wow!" Diyos ko, menakit akung mipate pusa ampong asu, mipangalamus la. Ay, makatakut ing katakawan da ring pusa ampong asu patse mipate la. Mengari kang pusa ampong asu, nung maymun ka king pamangan mu. Nung mengan ka ginisan mung animulang, ala kang panatindi karetang e pa mengan. Mengari kang asu, masyadu kang matako ampong makasarili. Let us learn the art of sharing. E ku expect karing animal ing mag-share la e. Patse mengan ing animal, ing sarili nang balus ampong atyan yang isipan na. Patse mengan ing Kristiyan, isipan mu pa retang e mengan. We are Christians, not animals. Aware, ay atin pang metung taung e mengan. At e tala buring dumanup deng katuwale tamu. Labanan taya ing animal na ning kasakiman. Potang masakim ka, ing sarili mu mu yang isipan mu. Ing animal ning pamaglasing. E mu katakawan king pamangan, pamagkasasa king pamaglasing. Uling potang ika malasing ka, sure-sure ka king dalan, pamulutan nang ima mu ing kamarinayan mu king dalan. Potang ika makainum na ka, e mu agyung minum apat a Red Horse, sure-sure ka king dalan, mamalbal kang garapon karing tindahan. Pamulutan ning asawa mu ing kamarinayan mu, makarine ka. Potang e no makialung deng anak mu, uling deng kakialung na, tatakut la keka, uling potang malasing ka, mamasibas ka. E da ku babawal miminum, sana itang agyu yu yang inuman yu. Ali itang minum ka, minuli kang malasing, e mayap. Dapat balu meng dalan itang inuman mu, aliwa itang inuman mu, idala na ka ketang makarine, kabilyan, a e mu na balu ing sarili mu. Ing kayanimalan na ning inggit ampong selos. Are you that kind of woman a selosa? A man who is seloso, dudero, dudera? Potang ing babai madadala king selos, sira yang matulid, mengari yang murit. Siguru pin makamurit ing selos. Pero labanan ing selos. Tiwala, ali selos, ing dapat mimiral kareng miasawa. Uling potang magselos ka, e na makapatuloy ing gagawan mu ampo ing pamanyabyan mu. Nya sana, e ta paidala king selos ampo king inggit. Ampo ing kayanimalan a daralan na ning sobrang pita king laman, kalibyan, a magdalang kasiran king pamilya. My dear brothers and sisters, kaniting kekatamung laban king panaun ning Kuaresma, kayabe ta i Jesus. Sinambut i Jesus laban kang Satanas, kayabe da ring anghel, pigsilbian de ring anghel. Salamat kareng anghel king bie tamu. Ing asawa mu yang anghel mu, potang susopan na kang magbayu. Potang angkatan na kang sisimba. Ding pengari tamu, ila ring anghel tamu. Bang maging maamu tamung kordero, at e tamu paidala king pali ning buntuk ampong bugasuk a ugali. Sinambut ya ing Ginu, kayabe taya, itaman sumambut tamu. Kaniting labanan, e ta magdili-dili, kayabe ta ing Dios. With the grace of God, with the Deta ka pin banal, O Ginu, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana deting ain king upaya ning Espiritu mu, bang para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag tamu ing misteryo ning kasalpantayanan.